Barrow miŋ ka a fo sanji 3, wo le naata a ye sanji 5 muta, a ye a niyo laa jee, a ko fo sanji 5 ye baŋ, kaatuŋ constitution ye wo le fo, duŋ a maŋ tee danku la, i ye agreement wo agreement ke, ate maŋ ke a koteke. Saayiŋ m buka sanji 5 faŋo fo koteke. Barrow lafita le hani sanji 30 faŋo niŋ a si a soto noo jee, a si a ke jee. Kaatuŋ a kata le fo hani constitutiono miŋ a ɲanta dundi la, Gambianolu ye million jamaa jamaalu dundi constitution kutoo miŋ to, puru ka luwaalu faliŋ, puru ka a je ko president wo president, term fula i be wo le ke la jee bo jee, a ye a make sure wo maŋ taama jaŋ constitutiono ɲiŋ defeatta, new constitutiono defeatta, kodoo tiiɲaata kenseŋke. Kaatuŋ Barrow a ye a je le ko Yahya Jammeh, a ye luwaalu minnu dadaa, a ye luwaalu minnu use fo a meeta jaŋ, a ye moolu minnu taa fo i ye a tundi jaŋ, ate fanaŋ si wo use noo le. Wo le be keriŋ. Barrow ka miŋ fo, aniŋ a ka miŋ ke, i nene buka ke kiliŋo ti. Barrow ko sanji 3, a ko sanji 5, saayiŋ a ka fofawo le miira. Ŋa hakkiloo tu wo to. President Barrow taata daa wo daa a si promise kenseŋo fo. Barrow le ko jaŋ Banjul Barra Bridge a be a ke la le, a ye a kuwo kidimandi. Saayiŋ moo buka wo kumoo moyi koteke. Barrow le loota Brikama, a ko a be free public wifi dii la i la. Saayiŋ wo kumoo deeta le. A taata ɲiŋ Hakalang road projecto to, ka beroolu juruma moolu ye jee ka i la siloolu tiiɲaa, a be i neenee la. A ye a loŋ ko janniŋ electiono, a maŋ taa hani feŋ ke la jee puru ka moolu neenee doroŋ i si kartee fayi a ye. A fele saayiŋ fanaŋ, aniŋ government motoolu, government moto expensive riŋolu. A maŋ malu faŋ a ka tambi niŋ ɲiŋ siloolu minnu la Brufut niŋ dulaa koteŋolu la, dulaalu be nooriŋ, siloolu be tiiɲaariŋ, a be potopotoriŋ. Daaɲiniŋo be koleyaariŋ, a ka tambi niŋ jee le, a ko a ka wolu le fanaŋ neenee. Ka a fo i ye ko, wo siloo janniŋ fo lookuŋ 3 loŋ, fo kari 3 loŋ, maa loŋ, a be wo bee baŋ na lookuŋ 3. Barrow a ka miŋ fo, aniŋ miŋ be a kono, a ka miŋ fo, aniŋ a ka miŋ baara, i nene maŋ kiliŋ, i nene te kiliŋ. Bari Burufunkoolu wolu ye a loŋ ne, a te i neenee la noo. Sanji 5, a be ɲiŋ siidulaa, a maŋ i la wo siloolu miira, fo electiono ka naa sii, a be kuma kenseŋo fo la. President Barrow niŋ a siita, hani a la advisoolu si feŋolu duŋ a kuŋ kono ɲaa wo ɲaa, a ka diyaamu le parapara, miŋ ɲanta fo la, miŋ maŋ ɲaŋ fo la, a ye a fo, a ye feŋolu dadaa, storylu dadaa. Storyteller baa loŋ President Barrow ti. Kabiriŋ kabaa 500 meter kabaa, yiri seloo lemu, ka taa baadee koolu to ka fureelu kuŋo wuri ka safoolu ke jee. President Barrow maŋ ke president. President Barrow, niŋ ŋa President Barrow tu jee sanji 5 koteŋ, m bee be nimisa la le. M bee be nimisa la. Bari a koyindi n ye le. A ko, niŋ ŋa kartee fayi a ye fo a te winta koteke, Yaya Jammeh la siloolu a bi naa wo le murundi la naŋ koteke. Wo lemu ka moolu la freedomoo kuntu. Ka moolu la hadamadiŋolu la ɲantoo, wo maŋ taa ke la priority ti koteke. A ko politikoo be baŋ na le. Nduŋ a ye miŋ fo, n kana taa kuma kenseŋo ti. Niŋ mistake ta fo ŋa President Barrow elect a keta presidentoo ti, a be a fo la n ye le, ŋa a fo ali ye le, niŋ ali ye nte elect politikoo be baŋ na le, wo lemu freedomoo bee banta le, n be kuwolu taamandi la le, n lafita a la ɲaamiŋ. Bari niŋ a ka i miira faŋo, niŋ a ko politikoo banta, hani a tara ate winta, Ala maŋ bee tanka la, hani a tara ate winta president, niŋ a banta, fo n maŋ taa la National Assembly electionolu, n maŋ taa la council electionolu, fo wolu moo maŋ taa politique ke la. Barrow a maŋ a loŋ a ka miŋ fo. A maŋ a loŋ a ka miŋ fo. Adama Barrow, niŋ mistake ta fo ŋa a ke jee, wo lemu ko Yaya Jammeh la regime o, n be wo le continuer la doroŋ. Nduŋ Barrow le bi naa ke la dictator ti miŋ jawuyaata hani Yaya Jammeh ti. I ye a loŋ ka a fo le, a ye Yaya Jammeh la feŋo bee le copy, a ye a la dookuulaalu taa, a la ɲaatonkoolu, a la systemolu, a ye a bee taa fo moo faalu niŋ yeemaŋolu niŋ wo siifaalu. Bari niŋ mistake ta fo ŋa Barrow murundi, a keta ɲiŋ presidentoo ti koteke ɲiŋ bankoo kaŋ, n be nimisa la le faŋ. Kaatuŋ ate le be tambi la hani Yaya Jammeh ti. A juubee doroŋ. President Barrow, ŋa a kataŋ nuŋ, ŋa President Barrow vote out December 4th. Ŋa a kata President Barrow a la ɲiŋ sistemoo miŋ niŋ Yaya Jammeh la sistemoo maŋ fata, ŋa a dandi saaɲiŋ. A ka Yaya Jammeh le copy, Yaya Jammeh la moolu le ka a advice, a maŋ ke a victimoolu la kuwolu la, a nene maŋ victim center visit, domoroolu daa be koleyaariŋ, kuma kalantaŋo be siyaariŋ, a bika a fo moolu ye a ye miŋ ne accomplish a la sanji luuloo kono, a bika a fo moolu ye niŋ a electa a be muŋ kuu kendelu le ke la koteke, fo ka kuma kenseŋo fo doroŋ, ka naa siyo bee naati naŋ State House, ka naa sii kumandiŋo la State House. A ye State House ke campaign grounds ti. Restrictionoo be patiolu kaŋ puru i la activity, especially ɲiŋ corona miŋ be keeriŋ. Niŋ i ɲanta loudspeaker use la, i ɲanta ka permit ɲini. President Barrow, a ye State House change, a ye a ke campaign dulaa ti. A be Seereer kumandi la, a be Fula kumandi la, a be Saraxule kumandi la. Moo miŋ ye a loŋ ŋa a tomboŋ ne puru a ye ke national leader ti. N jikita ko wo le be katoo bee ke la ka bankoo naati ka a ke kiliŋo. Ntolu bee mu kiliŋ ne ti. Sii fatanfansoo maŋ ɲaŋ place soto la Gambia kono. Bari niŋ presidentoo faŋo ye a miira wo le be a gaɲendi la, ntolu ŋa problemoo le soto. N na kumoo te jamfa la. N be miŋ koyindi la koteke wo lemu ko, President Barrow be feŋ wo feŋ na, kuma kenseŋ foolu minnu la, promise kenseŋ diyolu minnu la, a be beroolu laa la dulaalu bee to, a be kumoolu fo la, a maŋ taa hani feŋ ke la miŋ be n na bankoo samba la ɲaato. A be feŋ wo feŋ ke kaŋ, wo be n divide la le doroŋ. Niŋ mistake taŋa President Barrow sindi, n be regret, n be kuu je la, moo bee le be regret la. Ŋa a kata nuŋ, December 4th, ŋa kartee fayi Ousainou Darboe UDP, niŋ n lafita faliŋolu la bankoo kaŋ, niŋ n lafita constitution kutoo soto la, niŋ n lafita hadamadiŋolu ɲantoo, wo ye ke kuu ti miŋ ye a loŋ, a se m bee ɲaabo ɲiŋ bankoo kaŋ. So n be ali daani la, sako n baadiŋ Kombo South nkoolu, n kana a bula moolu kono miŋ ye a loŋ ko Adama Barrow se i neenee noo. Ali a baraka, suutoo diyaa.